Ayan o, lechon ulo. Ayun yung pat. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Blow the candle! Apat! Blow the candle! Oh, hihip na. Blow! Oh, hihip na. Wow! Ay, naputol pa. Yeah! May 20 ka Oh, na! dami 20. Sige. Hop, sati tayo dyan. Wow, nakahaba niyan. Oh, dami. Baka dyan. Wow, dami. Si Sai naman. Oh, si Papa. Kay Chin muna, si Chin. Oh, 50 agad. Oh. Ice cream! Oh, dami ba? Binaba, ikaw naman pa. Ikaw naman pa. O pa, ikaw naman pa. Papareksis naman! Pinupuro lang ba ka? Oh, ikaw naman pa. Yan, yung happy birthday mo. Hilahin mo yan, dilaw. Mamaya! Ha? Hilahin na! Gutom na ako! Bilis, gutom na. Wala! Sige pa, hilahin mo, Chin. May nakaabang daw, ayaw na hilahin! Mabalato na lang kami. Ay, ay! Op. Magkano ba nga nilang ka dito? Para malaman. 50 na yan pa. May 50 na o nakalabas. Lang pala yan. Magkano? Ilan na? Sige. Magigiba na yung cake ko. Iba na yung cake mo. Naputol yan. Pag naputol yan, wala na yan. Wala na. Makakain na yan. Ilang na kaya? Sige pa, hila pa, madami. Ilan na? 900 na pa. Oh, dami. Kita mo May blue pa yan, ilahin
I love you. Ang dami, apat yung cake nila. Oh. Si Ode, si Sai, si Papa, si Ate Chinchin. Salamat. Salamat sa pera. I love you. Nasira yung cake ni Sai sa biyahe. Tsaka yung kay Papa, nasira din. May gin yan sa ibabaw. Ito yung kay Chin, hindi nasira. Isahan pala yan. Oh, balato naman dyan. Pabalato naman, Ode. Dami, oh. Kain na. Kain na tayo. Tapos unboxing. Ito na ang bato. May nangyayin nila. Nox. Nadali mo ang spaghetti. Ken? You want to get inside, Ken? Walang. Careful, ha? Careful. Oy, no, anak. It's Kuya's shades. Wow, pogi. Wow, pogi. Sel, kain ng kain, Sel. Ito pato. Wow, ganda. Wow, lechon. Sarap. Sarap, malutong na ano, kuya. Sarap. Hindi ako mabalak. Thank you.